Ɛli-s. Ma d Xaled, Ɛellac Zayna. Yesla din zik, a mmi ɛzizen. Yesla din zik. Ad telmaki cwiṭ cwiṭ. Ad telḥu cwiṭ ugusim, cwiṭ taẓult. Cwiṭ akka neqqar-as memmi akk. Ad s-neqqen amendil, ad s-neqqen abzim. Win tɛebbuḍ, abzim akka deg uqerru. Mi tfuk akk wigi, ad neddem ad s-nesberber, ad s-nezwir amendil i wudem-is. Ad s-nernu aḥayek n leḥrir akka, ad s-nernu akerzi, ad neṭṭef akerzi-agi, ad wagi. Mi tewweḍ s axxam-is, mi teffeɣ, hḍeṛ-d akmini. Hḍeṛ-d amek. Amek. Mi tekker ad teddu s axxam-is, ad iruḥ baba-s, ad iheggi taqbuct n waman, ad tess waman, ad ixdem akka, ad texdem akka ufus n baba-s, ad tɛeddi di leɛnaya n baba-s. Ad teffeɣ ad tawi, ad teṭṭef afus, ad teṭṭef umɣar-is, neɣ teṭṭef umɣar-is, neɣ baba-s d umɣar-is. Zik mačči d irgazen a mmi, mačči d yeslan i teṭṭafen yesli afus. Mačči d argaz-is, ad teṭṭef d baba-s, baba-s neɣ amɣar-is, ad teṭṭef afus. Ad taweḍ s axxam-is, ad tt-id-mmagren. Ad tt-id-mmagren s wayen yellan, s uyefki, s ibawen, leḥlawat, irden, anida deg uɣerbal. Tedda lɛada, txeddem akka. Ad tedda zdat iberdan n waman akka, zdat iberdan n waman akka. Ad tqeddem ɣer umnar, ad tɛeddi, ad iruḥ umɣar-is, ad tɛeddi di leɛnaya n umɣar-is. Ad tekcem leɛnaya n uxxam-is diɣen. Ad taweḍ ɣer seg-a, ad teqqim di lehna, ṣṣeḥḥa d lehna. Isli ṣṣeḥḥa d lehna, twenneɛ, tgerrez. Ana mmi ɛli qis nexdem isla di zik. Ar azekka-nni ad ruḥen imawlan, ad awin ṣṣbeḥ ad hennin, zik netthenni. Kayni ma uxxam teslit, kayni lḥemma, tameɣra tameqqrant ara ɛeyden. Ad d-awiḍ akk imhennan akk ad d-ruḥen, nesbek, yesmak, ayla-k. Ad nruḥ ad nhenni, ad nawi ssmid, timellalin. Mačči am tura tiḥlawatin tigaṭutin am iḥebbu. Tura d lgaṭu. Zik-nni timellalin d ssmid i nettawi. Timellalin d ssmid i nettawi. Ad nruḥ s axxam, nawi snat tinejli lehna-s. Uxxam-is, taseɛdit tamerbuḥt uxxam-is. Taqbuct-nni n waman, ad tawi s axxam-is. Akken teswa aman deg uxxam baba-s, deg teswa aman deg uxxam-is. Yes. Ǧǧiɣ tura lehna. Ncallah tinfa ad terbeḥ, tinfa ad nerbeḥ. Ama akken nella, a Bu Yusef, ama d lɣaci, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d amɣar, ama d tamɣart. Attan tura tefti. Teslit-nneɣ. Fell-awen, yennayer-nwen d aseɛdi, yennayer-nwen d ambarcni, qqaren ṣḥab ṣṣeḥra. Nekkini d Ruza Tuqasi n Teẓrut At Bu Yusef. La troupe n Teẓrut At Bu Yusef, la commune n Teẓrut. Ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen akk ar dagi ɣur-neɣ. Ad nehder ɣef leɛwayed n teslit n Leqbayel. Tislit n Leqbayel ssnen-tt akk leɛbad. Nekkni s Leqbayel nessen tislit n Leqbayel. Taqcict, ilaq ad theggi ixellalen n yemma-s. Ternu tislit n tura yakk tislit n zik mačči kif kif. Tislit n zik tesɛa ixellalen. D aɛwin-is, ur tettawi ara lgaṭu, tettawi tiḥbulin, tettawi aɛmam lqaḍi. Ad d-tɛeddi ṣṣbeḥ, ma d-kkren, ad as-xedmen lfaḍur i teqcict. Ṣṣbeḥ ad d-tekker, lawan fa teddu s axxam imawlan-is, s axxam n wergaz-is, ad d-tɛeddi s ddaw leɛnaya n baba-s. Ad taweḍ s axxam n wergaz-is, ad gen lfaḍur, ad gen imensi. Tili tmeɣra tgerrez twenneɛ. Ad tawi lɛada-nni n ttawit teqbayliyin, aɣerbal, deg-s lǧuz, deg-s sskeṛ, deg-s ibawen, deg-s kullec. Ad tḍegger lɛada mi tewweḍ ɣer tewwurt, ad terẓ tamellalt ɣef umnar n tewwurt. Ad tḍegger lɛada, lɛada ad tḍegger tislatin n Leqbayel n zik. Ad tekcem ssid s axxam-is, ad gen imensi at wexxam-is. Ṣṣeḥḥa d lehna, ad ifk Ṛebbi i yella ṣṣlaḥ, ncallah, Ṛebbi s luqam akk n teslatin. Yennayer-nwen d aseɛdi, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir.